Enam. Lima. Empat. Tiga. Dua. Satu. Sembilan. Nol. Jalèmpang Potè sè mennang. Ngèrèng ator pamaso'. Mèra. Su, apa jâl? Coba apa jâl? Oke, jâl berarti. Menang nomor 6. Menang nomor 5. Oke. Iya, Jalèmpang Mèra sè mennang, nomor 5 anjing pelacak Gunung Munir. Terus nomor 5, Acol Dimin, kamarnya. Ma' bâdâ sampèyan ghântengan kaos. Ya, nèka anjing pelacak dua, ghâdhuwânna Pak Munir, ya. Nèka sudah dilepas. Ya, nèka Ramli, nomor 3, ya, torè, Kocèng Mèlèr, Ramli, Pademawu, ya, torè, mundhut atas, napa mundhut bâbâ. Nomor 10, Tuan Muda Haji Herman. Andika sè bâgi torè bingkingan. Dan bosok lagi buru, ya, torè lepas dimin. Nomor 6 lepas dimin, anjing pelacak, Kak Munir. Anjing pelacak dua. Full. Iyâ, Jalèmpang Mèra sè mennang. 3 menit untuk pelepasan. Raja Teror nomor 1, Tuan Muda. 11 amoso nomor 12, siapa ketiga, Bintang Kejora. Amoso Kanjeng Mami. 13, 14. Arèya 13, 14 nèka, Pak, korban kekejaman panitia. Ghun gara-gara ta' bisa menyediakan masker, èpapalèman. Pamèkkèr rèng sajhâmo. Siap. Awas. Full. Masih bola ini. Iyâ, Jalèmpang Potè sè mennang. Nomor 10, Tuan Muda ghâdhuwânna Haji Herman. Torè sè mèra lepas dimin. Sebagai nomor 11, amoso nomor 12, nomor 11, Bintang Kejora. Ghâdhuwânna Budi, bâdâ Moging Bârâ', asal Lèmpang Mèra. Amoso nomor 12, Kanjeng Mami, ghâdhuwânna Aisyah, bâdâ Moging Tèmor, asal Lèmpang. Sè bâgi bingkingan 13, 14 padâ kosong, langsung 15 amoso nomor 16, Hajar Bos Bintang Boneka, ghâdhuwânna Tasya. Amoso nomor 16, Kalajengking, ghâdhuwânna Encang Padmawu. Wih, halo, halo, Mas. Wah. Boleh, boleh, Pak. Bagus Merah, Bintang Kejora, Kanjeng Mami. Iyâ, Salèmpang Potè sè mennang. Nomor 12 Kanjeng Mami Katun Aisyah, moso nomor 16. Nomor 16 Hajar Bos Bintang Boneka Katun Tasya, Pademawu, Pademoging Bârâ' asal Lèmpang Beta. Amoso nomor 16 Kalajengking Katun Encang, Pademawu, amoso Bintang Tovan. Anèka iyâ torè èghâl pasiap sadhâjâ. Terakhir 23 amoso nomor 24 Kalajengking amoso Hajar Bos. Iyâ, Salèmpang Potè sè mennang. Nomor 16 Kalajengking, Katun Encang, Pademawu, Pamekasan. Sebagian nomor ini juga sudah hadir, terima kasih. Ini tim Pancoran Mas ya, selalu hadir. Cul. Ini kan si anu nih kah, Hajar Bos Bintang Boneka. Bapak ini, Bapak ini, betul, Bapak ini, betul. Tarekat, cul! Iyâ, Salèmpang Potè sè mennang. Nomor 18 Lèk-Kolèk Katun Taib, Pademawu, Pamekasan. Semakin nomor 19 amoso nomor 20. Nomor 19 Kocor Balap Katun Tamiri, Pademoging Bârâ' asal Lèmpang Mèra, amoso nomor 20 Bintang Taufan Katun Haji Herman. Awas. 1 menit tersisa sekarang. Namun itu saya hitung mundur. Lima, betul ya? Aduh. Iyâ. Iyâ, mennang Potè. Iyâ, Potè mennang. Nomor 20 Bintang Taufan Haji Herman. Semakin kosong. Terakhir lanjut langsung nomor 23, amoso nomor 24, nomor terakhir dalam rangkaian babak pertama full C terakhir. Nomor King, Katun Ijo, Pademawu, Pamekasan, Pademoging Bârâ' asal Lèmpang Mèra, amoso nomor 24, Hajar Bos, Katun Haja Ova. Bagus, betul. Iyâ, Salèmpang Potè sè mennang. Nomor Jengking, ayo lepas dulu. Iyâ, ini Kalajengking. Ya, tarekat semakin babak kedua, golongan kala nomor 2, moso nomor 3. Nomor 2, Anak Sakti Haji Said, Pademawu, Pamekasan. Amoso nomor 3, Saulin Junior, Katun Apa Gaul. Ya, tarekat pengadep. Babak kedua, golongan kala. Nomor 2.